Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Экология ӧрлы сӥзем улсын писпу мерттонъя «Живилес Россия» акци азьланьтӥське. Ужрад борды итӥськизы Можга ёросысь администрациын тыршисьёс но. Шаерысьтымы сизьым ёросъёсысь школаос тодон-валан сётонъя гуртысь тужгес усто 300 ужъюртъёс пӧлы пыризы. Соос пӧлы пыртэмын Эгра каргуртысь нырысетӥ школа но. Шаерын нош ик ужаны кутскизы удмурт кылъя курсъёс. Ижкарысь Флор Васильев нимо библиотекаын соосты лыдӟиськонниен кивалтӥсь Елена Беспалова нуэ. Нырысетӥ шуркынмонысен Кам но Буй шуръёс вамен выжъёс вылтӥ потэм понна дунъёс будозы. Воштӥськонъёс Буй шур вамен выжетӥ потэм понна гинэ шӧдӥськозы. Пӧртэм быдӟалаем транспортъёслы со 20-30 процентозь будоз. Соин 6-9 процентлы йылоз кык выжъёстӥ потонлэн огъя тарифез. Таӵе воштӥськонъёс азьло ик чакламын вал ни, шуиз проектлэн кузёез. Туннэ Удмуртиын ваньбурлы выт тырон сярысь ивортонъёсты ысъяны кутскизы. Налог тырисьёс доры гожтэтъёс нырысетӥ шуркынмонозь вуыны кулэ. Кин уже кутэ личный кабинетэз, соослы уведомление электрон амалэн гинэ вуоз. Нош ивортон ӧз вуы ке, инспекцие вазиськоно, озьы ик кароно квитанциосын янгышъёс вань ке. Кылем арын сямен ик уведомление пыртэмын луоз налог тырон улэ шедись вань объектъёс: машина, корка, квартира, сад-бакча но мукет лэсьтӥськемъёс. Тодады вайто, ваньбурлы налогез нырысетӥ толсурозь тыроно. Ижкарысь школаосы мина тырем сярысь ивортонъёс бере вань юртъёсты ОМОН-ысь сапёръёс но кинологъёс эскеризы. Угаз но школаосын пуштылӥсь арбериос шедьтэмын ӧвӧл. Россиысь ФСБ-лэн кивалтӥсез Александр Бортников ивортӥз: пӧечи жингыртонъёс кунысь 50 пала улосвылъёсы вуылӥзы. Кивалтӥсьлэн верамезъя, кышкатон ужен выриллям мукет кунысен Россиысь потэм ньыль муртъёс. Али ФСБ-ын ужасьёс йыртэмасьёсты пӧртэм кунъёсысь ужъюлтошъёсы пыр утчало. Тодады вайто, толон ӝыт 17 час котырын Ижкарысь школаосы минаос тыремын шуыса телефон пыр жингыртылонъёс вуыны кутскизы. Бӧрсьысь-бӧрсьы укмыс дышетсконниосысь нылпиос но ужасьёс доразы лэземын вал. Экология ар улсын писпу мерттонъя «Живилес Россия» акция азьланьтӥське. Кунамы со куатетӥ арзэ ни нюлэс узырлыкъя федерал агентство кичӧлтэм улсын радъяське. Акци борды итӥськизы Можга ёрос администрациын тыршисьёс но. Соос Пычас лесничествое 16 сюрс пужым мерттӥзы. Азьланьтоз Татьяна Трофимова. О, кыӵе узьымез чебер! Ой, бадӟымесь мед будозы. Кыӵе чебересь. Кыӵе шумпотӥськом ми туннэ, адями трос люкам. Вот настроениесы вань, ужаськом умой. Но малпалэ, что даже тӥни милем лука пусьтоз шуыса. Татьяна Дорофеевалэн мылкыдыз пайдаё уж лэсьтэменыз паш сюлмемын. Пычас лесничествое пужым удэз Вавож ёросысь вайизы. «Живилес» акци улсын 16 сюрс писпуос мерттэмын луозы. Вуж писпуослэсь утялтэм но ӵошкытатэм интыын выль нюлэс пушъёз. Та акцие пырисько вань, кинлэн мылкыдыз вань, ваньзылы ӵортӥськом отчы ми, предлагаем лесничествоен но ӵош ветлӥськом соосын. Туннэ мерттӥськом ми Пычас лесничествоын пужым, татын площадез 3,8 гектар. Ну, туннэ, наверно, быдтом. Лыктӥзы администрациысь адямиос, «Молодая гвардия», «Единая Россиялэн» представительёсыз. Можга ёросын нюлэсъёс 85 сюрс гектар вылын интыяськемын. Арлы быдэ 200 гектар вылын выль писпуос мерттӥсько. Ужъёс араз кык пол ортчыло. Сӥзьыллы чаклам планзы йылаз-пумаз вуыны кулэ ини. Туэ ёрос лесничествоосысь сяна выльдэмын вал кар паркысь писпуос но. Та ужын нюлэсчиослы бадӟым юрттэт сёто ас мылкыдзыя писпу мерттыны потэмъёс. Калык ужлэсь уг палэнскы, тэльёсты выльдонлэсь кулэлыксэ валало егитъёс но. Молодёжь тоже активный. Соос ужаны, соос, в принципе, каждый ужрадэ, кудзэ ми планировать кариськом, организовать кариськом, каждый ужрадэ соос пыро, желаниен, бадӟым желаниен ужало соос милемын. И соин ик но ужъёс но капчигес, туннэ но шуисько, тани мон если огнам ке, 20 адями сомында, тани администрациысь поттэм адямиос тоже в основном ваньзы адямиос до 35. Можга ёрос администрациын тыршисьёслэн одӥг нуналзы нюлэс мерттонын кык полэс пайдаен ортчиз. Ӝокыт офисъёсын пукем интые соос инкуазьлы матэгес луизы, гадь тыр чылкыт омырен шоказы. Акция туж шуныт ортчиз, ваньзэс чорыглымен но самоварысь чаен куноятӥзы на. Нош кызьы удазы писпуос, тодмо луоз тулыс, соку нюлэсчиос та интыез чакланы вуылозы. Татьяна Трофимова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртие Москвалэн но быдэс Россилэн Кирилл патриархез лыктоз. Со сярысь ивортэ Сарапул епархилэн пресс-службаез. Со вуыны кулэ 14-тӥ коньывуонэ. Патриарх Кирилл Сарапулысь Пукро соборын литургия лыдӟоз. Со нуналэ православной калык бадӟым праздникез пусъёз. Инмар анайлэсь черкын вӧсяськисьёсты тушмонъёслэсь утён вылысь йыркышетэныз шобыртэмзэ тодазы ваёзы. Сарапул каре сяна, патриарх мукет интыосы но вуылыны быгатоз. Шаерысьтымы сизьым ёросъёсысь дышетсконниос тодон-валан сётонъя гуртысь тужгес усто 300 ужъюртъёс пӧлы пыризы. Со Алнашысь, Кизнерысь нырысетӥ школа, Киясаысь, Якшур-Бӧдьяысь, Ува каргуртысь кыкетӥ школа но Пичи Пургаысь гимназия. Вылӥ дунъям дышетсконниос пӧлы пыртэмын Эгра каргуртысь нырысетӥ школа но. Коридоръёстӥ бызьылӥсь пиналъёсты уд адӟы, зол куараоссэс но уд кылы. Уд но малпа, Эграысь нырысетӥ школаын котькуд перемена тазьы ганяк но шыпыт ортче шуыса. Урокъёсын но ӵашетон потэ ке, дышетӥсьлэн куремезъя гинэ. Сыӵе ик луыны кулэ, дыр, кунысь устоез школа. Школа шедиз шуыса та списоке тодӥм толон, ми ӝытазе, туж шумпотӥм, кызьы отчы шедим, ачимес но ӧм валалэ. Ну, видимо, туж ӟеч ужаммы, пиналъёсын тыршеммы аслэсьтыз сётӥз данлыксэ. Дышетӥсьёс серекъяло: юнме нырысетӥ лыдпус ум нуллӥське, со дышетсконнилэн инлыкез. Школа зэм но пусйымон, каргуртысь тужгес устоез, азьмынӥсез луэ. Эграысь вить школа пӧлысь татын гинэ удмурт кылэз дышето, котькуд выльдӥськонэз уже кутыны тыршо. Яке со робототехникая урокъёс, яке проектъёс бордын тыршон. Котькуд ӧнерын вормонъёс ӵош ужась юлтошъёслэн кусыпъёссы бордысь потэ. Сыӵе шунытэсь, ог-огедлы юрттӥсесь кусыпъёссы ик ке луысал дышетӥсьёслэн, наверно, бадӟым вормон ӧй луысал. А ик ке валасалзы ог-огзэс, кинлэн ке секытъёсыз вань ке, ваньмыз мукетъёсыз юрттыны дась. Соин ик коллективмы мынам туж умой. Эшлыко кусыпъёс сярысь верало пиналъёс но, дышетӥсьёслэсь асьсэос но адӟем каро. Туж яратӥсько та школае, татын туж умой дышетӥсьёс, пиналъёс но туж умой. Гурт школаос котькуд пиналэз дышетыны куто улон интызыя. Соласянь кар школаосын но гимназиосын секытгес вожвылъяськыны но луэ. Сое ик возьматэ Эграысь нырысетӥ дышетсконни. Туннэлы Россиысь 300 тужгес усто гурт школаос пӧлы пыремзы валтӥсь вормонэн лыдъяське. Но та бадӟым инлыкез но ӝоген эшшо выльызгес воштоз, пусъё дышетӥсьёс. Туннэлы ужпум — Россия олимпиадаын вормон. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерын нош ик ужаны кутскизы удмурт кылъя курсъёс. Ижкарысь Флор Васильев нимо лыдӟиськонниын соос куинетӥ арзэ радъясько. Курсъёсты нуэ лыдӟиськонниен кивалтӥсь Елена Беспалова. Удмурт кылэз дышетон вылысь дораз вазисько шоркарысь Октябрь ёросын улӥсьёс. Елена Беспалова Удмурт кун университетын тодон-валан басьтӥз, кылчилы дышетскиз. Али Ижкарысь Флор Васильев нимо лыдӟиськонниен кивалтэ. Куинетӥ арзэ ини удмурт кылъя курсъёсты нуэ. Мыным туж тунсыко, кельше. Пӧртэм-пӧртэм адямиос лыкто, котькудӥз кыӵе ке но аспӧртэмлыко. И соослы но тунсыко ке, мыным но тунсыко. Удмурт кылэн тунсыкъяськисьёс пӧлын арлыдоос но, егитъёс но вань. Кинлы ке ужезъя удмурт кыл кулэ, кинлы ке семья куспазы вераськыны, нош мукетъёсызлы возьыт, анай кылзэс уг тодо шуыса. Евгениялэн анаез карысь Дэбесэ улыны выжем, нош отын, пе, удмурт кылын гинэ куспазы верасько. Я к ней приезжаю в гости, я ничего не понимаю, что там говорят. Но приходится для себя. Но всё равно живём ведь в Удмуртии, а язык не знаем свой, стыдно очень, если честно. Дӥсь. Это переводится как одежда. Удмурт кылъя курсъёс кыстӥсько куинь толэзь, арняяз кык пол люкаськылозы. Валамон, та дыр куспын шонер гожъям правилоосты ваньзэ уд дышеты, вань гожтэм произведениосты уд лыдӟы. Нош ӟечбуръяськыны, ог-огенэд тодматскыны дышыны луэ. У меня есть школьный учебник «Удмурт кыл». «Ӟеч-а, бур-а, удмурт кыл» у меня есть. Я посмотрел так немножко. С мамой полистали, но всё равно. База нужна, теория. Там можно будет уже научиться разговаривать. Мон курсъёсме нуисько пӧртэм-пӧртэм учебникъёсъя. Озьы каньылгес, малы ке шуоно, одӥг учебникын одӥгез вань, мукет учебникын мар ке вылез вань, озьы каньылгес мыным потэ. Курсъёсы ветлӥсьёс оско: тодон-валан басьтэмзы юнме уз луы. Калыкен, чыжы-выжыосынызы вераськыны, удмуртъёс пӧлын улонэз мургес валаны юрттоз. Елена Егорова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт драматургъёсты дасянъя школа витетӥ сезонзэ усьтэ. Курсъёсты радъясьёс — Ижкарысь туала драматургия но режиссурая центр. Студентъёслы тодон-валан люканы юрттоз драматург Валерий Шергин. Удмурт драматургъёсты дасян школа, дасясь школа шаерамы 2013-тӥ арын ужзэ мытӥз. Дышетскон радын пьесаосты котыр ласянь сэрттэм-пертчем сяна, студентъёсты асьсэлы но мар ке выльзэ но тунсыкозэ гожтыны ӵектэмын луэ. Пусъёмы, студилэн ужаз коньдон тырытэк пыриськыны луэ. Нырысетӥ занятие арня ортчыса кӧснуналэ кутскоз. 18-тӥ — 21-тӥ коньывуонэ Удмуртиын егитъёслэн «Палэзян» нимо этнокультурая сизьыметӥез калыккуспо финн-угор фестивальзы ортчоз. Финн-угор мифологиын, осконын, фольклорын палэзь туж паськыт кутӥське. Фестивалез радъясьёслэн верамзыя, со ӵыжы-выжы калыкъёсты огазеясь пус тодмет. Праздник финн-угор калыкъёслы удмурт шаерын пумиськыны муг луэ. Туэ фестивале Венгриысь, Марий Элысь, Мордовиысь, Комиысь но Удмуртиысь творческой коллективъёс люкаськозы. Соос туала этнокультуралэн пӧртэм ӧръёсызъя быгатонлыкъёссэс возьматозы. Фестивальлэн радлыкез туж узыр: пумиськылонъёс, концертъёс, возьматонъёс чакламын. Нош валтӥсь ужрадэз, этношулдыръяськон, 20-тӥ коньывуонэ ортчоз. Отчы фестивале вуэм вань коллективъёс пыриськозы. Ӵуказе «Элькуновидение» конкурсэ куриськонъёсты кутон дыр йылпумъяське. Та дырлы вожвылъяськонэ пыриськыны мылкыд каремзэс ивортӥзы ини 19 кырӟасьёс но коллективъёс. Вавож ёрос понна кыл кутоз «Валан» ансамбль. Артистъёсын пумиськылӥз Светлана Кибардина. Вавож ёрос культурая дворецын мылокыдо ужало ини кырӟанъя вить коллективъёс. Туэ кылдӥз куатетӥез. Та ансамбль воксё еш на, солы ӝыны ар сяна ӧвӧл. Нырысьсэ учкисьёс азе потӥзы 8-тӥ мартэ одӥг номерен, соку коллективлэн нимыз но ӧй вал. Учкисьёслэн шуныт пумитамзы артистъёсты бурдъяз. Соос рос-прос басьтӥськизы репертуарзэс узырмытон борды. Нялтас ансамбльлы ним малпан сярысь радъязы интернет-конкурс. Вазиськисьёс трос вал, но дугдӥзы солистказылэн, Алёна Дементьевалэн, ӵектонэз вылэ. Со дэмлаз ансамбльлы артистъёслэн нимъёссылэн нырысетӥ букваосызъя ним сётыны. Озьы кылдӥз «Валан». Буквально месяц название это только у нас звучит, звучит для зрителей, для наших слушателей. И мы выступали, участвовали в конкурсе уже с названием с этим. То есть буквально вот месяц. Туннэ коллектив нимысьтыз концертъёсын пота шаерысьтымы гуртъёсы. Озьы ик вуылӥз бускель улосысь Татарстанысь удмуртъёс доры. Лауреат луыса бертӥзы Кировын ортчем «Вятские-Хватские» огъя Россия фестиваль-конкурсысь. Со ик бурдъяз «Элькуновидение» вожвылъяськонэ но пыриськыны. Ӟуч сямен вераса, испытание шуод-а, мар-а аслым, потому что, малы ке шуоно, ӧй вал на сыӵе марымъёс, сыӵе конкурсъёсын участвовать карем ӧй вал на. Одӥг пол ке но хоть адӟем потэ улонын, мар со сыӵе. Владимир Морозов понна таиз «Элькуновидение» кыкетӥез луоз. Кылем арын со юрттӥз Анастасия Шильняковалы. Вормисе ӧз потэ, но конкурсэ пыриськыны мылкыдыз пияшлэн ӧз сӥя. Ӧз яра голосование, вот, именно как бы народное голосование. Потому что маленько несправедливо вал, я мар шуо. Всё-таки, наверное, жюри должно какое-то определённое быть. А тазьы умой вал, кельшиз. Таӵе индылонъёс вожвылъяськонэ пыриськисьёслэн но, учкисьёслэн но конкурслэн дунъян амалэз пумысен ӧжыт ӧй вал. Соин ик туэ «Элькуновидениез» радъясьёс кенешизы: вормисез быръёз нимысьтыз ӧтем жюри. СМС куараосъя нош пусъемын луоз учкисьёсын быръем вормись. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Башкириын, Кировын но Пермь палан улӥсьёс туэ понна нырысетӥ лымыпогъёс лэсьто ни. Нош шаерамы улӥсьёслы, синоптикъёслэн ивортэмзыя, толалтэлы чаклам шуныт вылдысен ураме потыны вазь на. Удмуртиын та дыре антициклон кузёяське. Шаермы солэн шуныт люкетаз шедемын. Шунды пуксён палась улосвылъёс нош кезьыт омыр улын, соин ик отын лымыя сульпаське. Синоптикъёслэн чакламзыя, асьме доры нырысетӥ лымы 19-тӥ коньывуон котырын гинэ вуоз. Нош таяз шутэтскон нуналъёсы куазь шуныт но зор-кото луоз. Термометръёсын температура 10–15 градус нольлэсь вылӥын возиськоз. Тани туннэ ваньмыз. Учке милемыз вордӥськонэ. Шутэтскон нуналъёсты тунсыко но пайдаё мед луозы. Ӟеч луэ.